Syalom man banta kerina Moria kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan. I jenda isikapken kami kerna suplemen bahan PA Morianta, i bas tanggal 24 seh ku bas tanggal 30 Maret tahun 2024. Alu bahan ogenta e me Esekiel 13 ayat 17 seh ku bas ayat 21, temata jenda kuasa Dibata erdolat. Ogeken kami kerna bahan ogenta Esekiel 13 ayat 17 seh ku bas ayat 21. Nubuat kerna cilaka si nandangi reh man nabi-nabi perguak diberu. Nina Tuhan genduari, O manusia si ermasap-masap, perdiatekenlah diberu-diberu si lit i tengah-tengah bangsandu si erbahan nubuat. Ernubuatlah kam kerna ukumen. Jenda enggo jelas katakenna, "O manusia si ermasap-masap." Ngatakenca maka kita manusia enda labo pagi bersipat kekekalan kita di dalam dunia ini. Ada waktunya kita akan meninggalkan dunia ini. E maka selama kita nggeluh mari sipekena-kena lagu langkahta, sipekena-kena caranta rukur, sipekena-kena uga kin kita menyembah kepada Tuhan e. Sabap kita enda manusia si ermasap-masap, tidak memiliki kekekalan di dalam dunia ini. E maka seterusna jenda katakenna ayat 18, "Katakenlah man bana katangKu, Aku Tuhan si erdolat nindu, 'Cilaka me kam, o diberu tukang nubuat! Itamakenndu ajimat i bas pergelangen tan kalak kerina, bage pe tudung penangkal i bas takal kalak, gelah alu si e banci ikuasaindu geluh kalak si deban. Atendu ngkuasai pate geluh bangsa Dibata janah ipakendu kuasandu guna kepentingenndu jine.'" Lit jenda katakenna ayat 18 enda, "Cilaka me kam, o diberu tukang nubuat, itamakenndu ajimat i bas pergelangen tan kalak kerina, bage pe tudung penangkal i bas takal kalak." La lit si terbuni i adep-adepen Tuhan. I ja pe sitamaken jimat ieteh Tuhan e. Jadi karena kami memang fokus kami selama enda mendampingi orang yang terikat kuasa gelap, okultisme, karena tulisan kecil di dalam bimbingan kita kan okultisme, ya, okultisme enda me kap kuasa gelap. Jadi, banyak sekarang cara orang untuk menempatkan kuasa-kuasa gelap enda. Lit deba tamana kang bas ipenna, pernah kang ilayani kami tamana bas ipenna. Lit deba tamana ka bas cincinna. Cincin enda ilobangi, iban ia lobangna i bas, itama ia berupa taneh, lit isina je, e ka jimatna ndai, nina tahan kebal, gelah ola sakit, gelah ola iganggu kalak. Itu yang pernah kami layani. Lit ka deba, jimat enda bagi ndai jenda katakenna, i bas pergelangen tan, me bage siakap mon-mon aksesoris, tapi ternyata sudah diisi dengan kuasa gelap. Deba bas dompetna, tamana ka bas dompetna ka. Engkai e gelahna ola perbiar, ola iganggu kalak. Jadi i jenda ikatakenna makana, "Aku Tuhan si erdolat nindu," e pesan Tuhan ndai me bage, "Cilaka me kam, o diberu tukang nubuat, itamakenndu ajimat i bas pergelangen tan kerina bage pe tudung penangkal i bas takal kalak." Di mana pun kita menempatkan kuasa gelap itu, Tuhan tahu. Sibuniken pe bas dompetta, bas tasta. Saya pernah juga melayani orang yang memang di dalam tasnya itu ada berupa jeruk yang dia bawa sudah dimanterai, tunggu ndekah ndai, ku ja pe baba-babana la bas tasna ndai. E maka sada paksa reh ia man kami pelayanan, reh ia man kami guna melakukan pelepasen. Makana reh nina, "O pandita, erdalan-dalan kok bas beltekku e," nina. Begitu saya bertumpang tangan, "Ntah lit nge baban-babanndu? Kai nge enda? Coba cek bas tasndu." "Memang ada di dalam tasku," nina. Ate kami ngatakenca i jenda, i ja pe sibuniken kuasa gelap e, Tuhan tahu. Temata ndai jenda dahndu kuasa Dibata erdolat nina me bage. Labo lit ganjangen kuasa i doni enda sangken kuasa Dibata ngenca. E maka ola kari kita sitama ka pengelaris, pake susuk ka, gelah mejile ateta. Orang yang hidup di dalam firman Tuhan, dia akan bisa membedakan wajah yang cantik dengan wajah yang ditama susukna. Sabap pernah ka nge lit kasus si ilayani kami, mejile kal kap ia pandita nina. Akapndu mejile, pengidahku la mejile. Bage ningku, sabap engkai? Karena kita, kalau kita hidup di dalam doa, kita menyerahkan semuanya kepada Tuhan, kita akan tahu seseorang itu, lit susukna makana mejile tatapen ntah asli kin ia bawaanna bage. Gelah ola kari kita siban ka susuk pemanis. Sementara ngenca ndai la bersipat kekekalan, ban ka pengelaris erbidaga. Semua yang berurusan dengan kuasa gelap, dengan okultisme, dia akan meminta tumbal. Maka hati-hati. Maka berusaha kita si pake ka penglaris, dia akan meminta tumbal itu. Sakit kita. Ertambar ka kita ku kalak pentar. Kami megati kal pasien si enggo ilayani kami. Enggo kam ku dokter, pendeta, ntah ku ja deba, enggo kam totoken la malem-malem. Terakhir saya bertanya, enggo nge ibaba kena ku kalak si pentar, ku dukun ia ertambar? Enggo, Pandita. Tapi ia pe dahndu, Kristen ka nge ndai, lit ka nge agamana, ntah la gia Kristen bagelah. Tapi ia guru si baso nge ia bage. Ate kami ngatakenca, ola si nehen arah agamana, tapi nehenlah perilakuna. Sebab engkai? Jangan kita sakit hati. Terkadang kita yang rajin gereja ini juga masih terikat dengan kuasa gelap. Kenapa saya berani mengatakan seperti itu? Karena pengalaman pelayanan saya, bahkan sampai genduari pe, kadang lewat online kita melayani dia, kita mengkonseling dia, tutus nge ku gereja, tutus ku PJJ, tutus ku Moria. Bahkan lit kang deba enggo jadi hamba Tuhan, tapi lit denga baban-babanna. Banna isi babahna enda gelah begiken kalak ia ngerana. Gelah mbiar kalak man bana. Gelah kai pe nina ibegiken kalak. Adi bage-bagen caranta nggeluh, timailah. Suatu saat kita akan mendapatkan balasannya dari Tuhan. Maka ola rusur kita siakap kita enda enggo bersih kal, coba sicek dirinta. Ula kari paksana kita natang tuah, enggo ka lit jemak-jemakenta ntah kai ka nina orang tua e. Ndai me enggo lit jenda isingetken me bage. Bas bimbingenta enda, kita anakta adi langa turah ipenna baba ka enda kai. Aku ndekah maka jumpa tuah. Natang tuah mbarenda, labo pernah kai pe kubabalah. Enjoy aja ngaku, yang penting sudah rajin konsul ke dokter kandungan, berdoa, jaga pola makan, ya udah. Sehat-sehat anak i tengah jabu. Langa pe turah ipenna ku jabu pe kubaba nge. Sehat-sehat nge labo lit kejadin si kai pe si nderpasa. Enda lang, megati ka, demam anak e sitik, lalah enggo ka da enda kuit kuasa gelap. Itu banyak pasien yang saya temukan ketika saya melayani. Mesui beltekna mulih ntah rumah isina, lalah ndai enggo ka kena jah ndai. Mancing ia ndai enggo salah perpan. Tapi itulah manusia itu sering berpikiran negatif kita. Siakap rusur kalak si ngkirim kuasa gelap man banta, padahal kita ngkari min dosa me bage. E makana Moria kekelengen Tuhan, mari sicek jabunta ras dirinta. Ula kari jabunta e langa bersih. Kalau yang sering kami lakukan di dalam pelayanan pelepasan, itu kan adi tu dosa keturunan me bage. E makana icek, adi aku melakukan pelayanan pelepasan, kucek. Nini bulangna arah nandena, nini bulangna arah bapana, nini tudungna arah nandena arah bapana, kita cek. E maka icek nandena ras bapana, apakah ada terikat kuasa gelap? Ntah kalak si pentar ndai ninina arah bapana, nini bulangna arah bapana, arah nandena. E maka nandena ras bapana icek, itu pohon keluarga nina istilahna adina i bas ilmu pastoral enda, ada pohon keluarga. Ninina, bulangna, arah nandena, bapana kami cek itu. E maka arah nandena bapana dicek lagi. E maka ia bersaudara icek. Dari pohon keluarga itu kita akan dapatkan kenapa bisa kita seperti ini. Aku seh kal kak hulina aku suami istri kai maka anakku bagenda balagaisna. Kita cek pohon keluarga. Rupanya ada dulu bibitnya, ntah nini bulangna nai lat-lat bage, ntah ninita nai lat-lat. Langa iputusken hukuman kutuk ndai bage ia. E maka perlu pemutusan kutuk. Engkai, ntah uga gia nai masa lalu orang tuanta, masa lalu nini bulangta, nini tudungta, diputuskan di dalam nama Yesus. Ola nai sipelihara, ola nai siterusken. Ula kari bangga ka kita, sabap dahndu lit kang nai e pelayanan pelepasen aku. Ndarat lebe, berat maka ia mate. Pernanden e. Ndarat lebe berat ndai maka ia mate. Enggo itolak rumah sakit, la mate-mate. Ntah peranca denga nge oksigen e ningen baba ka ku rumah. Pe la mate-mate. Terakhir pelayanan pelepasan, ntah lit kin nai kai baba bandu ningku, la teraloken keluargana, tapi terakhir, "Ya udahlah, doakenlah pandita," nina. Ndarat nurungah ndai, bagi berek ah ndai bagelah aku, pe la kal kuteh ka kelah ndai, tapi seperti bereklah, berek. Ndarat dah ndai, bagi bentuk nurung ia, tapi bagi berah bage. Ndarat dah ndai maka ia mate. Jadi ate kami ngatakenca, adi kita terikat kuasa gelap enda, adehndu perpateta pe mesui ka nge ateta. Perpateta pe mesui ateta. Karena banyak juga memang ya, ketika kita melakukan pelayanan pelepasan, i bas akhir-akhir hidupna ntah kai lit utahkenna. Ntah kai lit lapikna nina kin kalak Karo. Kenca enggo ia guyah nai maka ia mate bage. Jadi ola kal kita nggit berurusen ras kuasa gelap. Kita Moria enda pe, perbulangenta, anak-anakta mari siajari hanya mengandalkan kuasa Tuhan. Ola andalkan kuasa-kuasa kegelapan di tengah-tengah doni enda. Itu tidak ada bersifat kekekalan, hanya sementara. Maka ola kal andalken kuasa gelap, kuasa si lit bas doni enda, tapi andalkanlah tetap hanya kuasa Tuhan. E maka seterusna jenda ikatakenna i bas ayat 19. I bas pengogenta ayat 19, bas minggu enda, "Ikaruskenndu Dibata i lebe-lebe bangsana lako ndatken piga-piga ngkerauk gandum ras piga-piga ncepik roti. Ibunuhndu kalak si la ersalah, janah kalak si patut mate ipelepasndu nggeluh, guna si e iguakindu bangsa Dibata janah tek ka ia man bandu." Ciri-ciri kalak si enggo terikat i bas kuasa kegelap enda ndai, suka menyalahkan kebenaran dan suka membenarkan kesalahan. E maka sicek saja, kalak si nggeluh i bas kuasa kegelapan, dia suka akan kejahatan dan tidak suka akan kebenaran. E kap maka mon-mon kita dehndu bas perpulungen e, genduari enggo ka modern ia kuasa kegelap e, adi nai kuasa kegelapen e dehndu, adi nai ia, adi nai kuasa kegelapen e dehndu kita kalak Karo enda, Lit begu ganjang, lit begu gendek. Adi begu ganjang e tatap reh ganjangna, begu gendek tatap reh gendekna, me bage. Nai me bage, ipenna asa kapak, cupingna asa ndiru nina nai e kuasa gelap e. Tapi genduari kuasa kegelapen e enggo lebih modern ia, uga modernna. Uga gundari modernna kuasa kegelapen e banci nge medate ngerana mejile penampilenna, tapi busuk otakna ras perukurenna. Itulah kuasa gelap yang modern sekarang ini. Jadi ngerana kita kerna okultisme kuasa kegelapan bukan hanya kerna begu ganjang sieteh kita. Tapi kuasa kegelapan yang modern sekarang ini, segala sesuatu ketika kita sudah mengagungkannya secara berlebihan, mentuhankannya secara berlebihan, benda-benda apa pun itu, itulah yang dimaksud dengan kuasa gelap. Ha, jadi, salah sada ciri-ciri orang yang terikat dengan kuasa gelap enda, dia suka akan kejahatan dan tidak suka akan kebenaran. E maka idahndu jelas ndai katakenna i jenda, "Ibunuhndu kalak si la ersalah." E kap kalak si terikat kuasa gelap ndai. Ibunuhndu kalak si la ersalah, janah kalak si patut mate ipelepasndu nggeluh. Orang yang terikat kuasa gelap, dia suka kejahatan dan tidak suka akan kebenaran. E maka ayat 20 jenda katakenna, E maka genduari bage nina Tuhan si erdolat, "Ciga ateKu ngidah ajimat-ajimat si pakendu bas pergelangen tanndu e, sebab alu si e atendu ngkuasai pate geluh bangsangKu. E maka Kusintapken nge pagi e i bas tanndu nari jenari Kubebasken kalak si kuasaindu e." Ada masanya, kita akan mendapatkan semua yang kita lakukan dalam hidup ini, termasuk orang yang terikat dengan kuasa kegelapan. Bagi kata kami ndai, perpatena pe pagi mesui nge atena. Sebab mengkai, saya tidak bohong saya apa yang saya sampaikan ini. Karena ya, beberapa tempat pelayanan saya mungkin si lit si nonton video enda pe, arah YouTube enda. Mungkin si la pernah pe aku melayani i bas inganndu, banci isungkunndu i ja aku pernah melayani. Uga da dampakna kalak si terikat kuasa kegelapan enda. Karena kekelengen Tuhan, saya sangat bersyukur. Pelayanan kerna okultisme enda. Aku sangat bersyukur, la saja i bas GBKP aku banci melayani, tapi di luar GBKP pe melala si banci kulayani, termasuk i luar agama Kristen pe lit ka nge si banci kulayani. Aku sangat bersyukur i bas kai si ibereken Tuhan nandangi aku, bagelah. Ate kami ngatakenca i jenda tidak ada yang bersifat kekekalan. E maka andalkenlah Tuhan saja i tengah-tengah kegeluhenta. Berusaha kita, erbidaga kita, pindo gegeh man Tuhan, sikap ban bidagata e, gelah laris ia. Bersih. Ula kari peran meleket nang maka nelanai lit kalak reh nukur me bage. Bersih. Disiplin kita erbidaga, ula sendah reh pagi lang, umpamana me bage. I bas kita umpamana ngalaken sada pinakit, adi lit pinakit nderpa kegeluhenta, gundari me lit BPJS, ku rumah sakit kita. Reh kita ku dokter. Cek kita ku puskesmas, kari di merujuken kakna rujukna kita. Ola kin mis ka si darami, si sungkun kalak si pentar me bagi si pentar ah ndai si ngerina dahndu. Ila bulik kai pe pemetehna, tapi kita ia kalak si pentar ah ndai ninta me bagi. Encem mo nipi gulut pe kita. Aku megati kam nyelik pasienku dahndu nipi gulut pe ia enggo kaya. Oh, Pandita, nipi gulut ka aku enda, kai kin enda, ntah lit nge enda si la payo kulakoken tengah jabungku. Ntah kai nge enda reh kuakap bagenda-bagenda nipi gulut. Maka mis kukataken, "Yah, mungkin kam ntah turun tensindu ena pan daging B2," ningku. Pan daging B1 e gelah normal tensindu, la gulut nipindu ningku ka. Sabap nipi gulut pe banci. Kai nge kakndu enda, lo kin kakndu lit kalak si ernembeh ate man bangku e, nina ka. Puji Tuhan man pandita ia nungkun, me bage cubaken me ndai kakndu la man pandita ia nungkun, man kalak si pentar ndai. Ie, ntah enggo kam deman kiciken tendina ntah kai me bage. Jadi ate kami ngatakenca i jenda, labo lit ganjangen kuasa i bas doni enda asangken kuasa Dibata. Jangan kita mengandalkan kekuatan manusia. Ola ka kita lebih percaya nandangi guru belin me bage, guru si baso. Jadi berbicara tentang okultisme modern, kuasa kegelapan yang modern masa kini, Rusur kal kita enda genduari pe enggo pendahinta enda, enggo e genduari sibahan jadi dewata. Enggo pendahinta e man sibahan jadi Tuhanta. Ertina, kita lebih mementingkan pekerjaan kita daripada Tuhan. Banci kita erdahin, tapi inget ka waktuta untuk Tuhan. Banci kita bekerja, tapi ingat juga waktu kita untuk Tuhan. Melo 24 jam kita erdahin. Kapan kita beristirahat, gunakanlah waktu itu untuk bisa kita berkomunikasi dengan Tuhan lewat membaca firman Tuhan, lewat berdoa, merenungkan kebaikan Tuhan di dalam kehidupan kita. E maka ndai jelas katakenna jenda, "Ciga ateku ngidah ajimat si pakendu." Dibata sendiri ngatakenca e, Dibata erciga ate nandangi ajimat si pake kita. E maka apai pe kita si ngaloken Kata Dibata i bas paksa enda? Adi lit denga kin kita si terikat, ntah sieteh kade-kadeta, temanta. Mari. Lepasken si enda kerinana. Apai pe kita enda si ngaloken video enda, yang butuh kam dukungan doa, mau sharing kam tentang okultisme, kami siap untuk bisa kita berbagi. Kami genduari pelayanan i Lampung Tengah. Sebelumna kami pelayanan i Bengkulu, kami pernah pelayanan i Minas, Riau. Pernah ka nge pelayanan i Pulau Bintan, Teluk Sasah. Bahkan i bas sanga studi S2 pe i kampus, megati kal kami melayani enda kerna kuasa kegelapan selama studi lebih kurang 2 tahun. Melala rusur si banci ilayani, engkai makana kami sangat tertarik membahas tentang kuasa kegelapan enda? Karena kami begitu kasihan melihat orang-orang yang memang terikat kuasa kegelapan enda, la kal ietehna e kai dampakna adi iasuhina. E makana kita pe dahndu, jenda metodenta enda kerna kesaksian ka enda metodenta kari enda, i bas PA Moria minggu enda. Siterusken ayat si terakhir si oge i bas bahan renungenta minggu enda, "Kusintapken me tudung penangkalndu janah Kubere bangsangKu pulah i bas kuasandu nari seh rasa lalap, kenca bage ietehndu me maka Aku kap Tuhan." Moria kekelengen Tuhan, uga pe ate kalak nderang kita alu kuasa kegelapan ketika kita fokus kepada Tuhan, kita berlindung kepada Tuhan, tidak ada kuasa-kuasa yang bisa membuat kita terjatuh. Karena kuasa Tuhan itu lebih berkuasa dari semua kuasa-kuasa yang ada di dunia ini. E maka jenda dua tujunta i bas minggu enda gelah Moria, nggargari perbahanen-perbahanen si ciga ate Dibata, si ciga ate Dibata, si rusur silakoken kai kapndu ya, nggargari perbahanen si ciga ate Dibata. Sada percikura, percian, perampus, pernembeh, pelit, rangap, menfitnah orang, suka menjelekkan orang, suka mencari-cari kesalahan orang lain, menganggap diri paling benar, menganggap diri paling hebat, suka merendahkan orang, enda dahndu perbahanen si ciga ate Dibata, menduakan Tuhan. Ah, adi lit senku ise pe labo kumbiar. Gem kira-kira. Tapi jangan kita salah sangka. Lit pe senta adi la lit temanta dahndu kelungunen kita bas si meriah e, Moria kekelengen Tuhan. Jadi melala enda perbahanen si ciga ate Dibata. Mungkin kari kam nambahisa bagelah. Kita kari Moria enda sharing kita, kai-kai saja si ciga ate Dibata, adi enggo sieteh e ciga ate Dibata, ola kal silakoken. Ula kari enggo kada sieteh ciga ate Dibata silakoken kang. Ula kari ninta PA Moria, enggo ka bas PA Moria, nggosip kang kita je me bage. Erpengarapen kami si ngaloken video enda, la lit bage. Tapi, ya, mana tahu lit bage, ya. Ulanai bage, bage ia. Tapi erpengarapen kami si nonton video enda la lit bage. Ula kari PA Moria kita, perban kita rajin PA Moria, si la PA Moria, melket siakap kerina. Padahal banci bujuren kelakah ndai sangken kita. Banci kap kalak lanai reh PA Moria erkiteken kita je. Setiap kita ku je ndarami kesalahen kalak, nuriken penggejapen ningen, lanai bo je kesaksian firman si kataken. Enggo ka je mandang-mandangi kita, idahndu lanai bo kalak sor reh ku perpulungen e. E maka jadikenlah PA Moria e tempat ternyaman bagi teman-teman kita Moria. Saling mendukung kita, saling berbagi kita i je. Lit persoalen temanta e, ola bocor halus, terbuka ke dalam, tertutup min keluar. Tapi rusur kita Moria enda bocor halus, terbuka di dalam, terbuka keluar, bocor halus, lanai kalak e merhat cerita pe bas PA Moria e. E makana jenda ya, mari kita apai perbahanen si ciga ate Dibata, pernembeh, perampus, percian, perjungut-jungut, me bage. Pelit, rangap, akap kami enda aguilah. Lo perlu kita rangap-rangap nggeluh enda, terbatas nge pagi waktuta bas doni enda. E maka ola kita rangap, ola pelit, berbagilah kepada orang lain. Ola banta ngenca si besuri, bage me kira-kira. Si peduaken jenda tujun gelah Moria mbiasaken nggeluh i teruh kuasa Dibata, terbiasalah kita hanya mengandalkan Tuhan. Jangan kita terlalu mengandalkan jabatan kita, jangan terlalu mengandalkan manusia, mengandalkan harta kita. Pemeliharaan Tuhan itu tetap ada bagi orang yang percaya di mana pun kita. Jangan takut, andalkan tetap Tuhan. Kami secara pribadi sudah kami rasakan bagaimana ketika kami mengandalkan kuasa Tuhan. Bagi bahan PA Morianta 2 minggu si lewat, kerna Moria si langa natang tuah, aku ndekah maka natang tuah, tapi waktu itu aku hanya mengandalkan kuasa Tuhan. Bas Tuhan labo lit perkara si metahat, dengan tidak disangka-sangka Tuhan izinkan mengandung dan melahirkan anak. Amin gia secara medis saya sulit karena saya memiliki penyakit. Tapi em kuasa Dibata e. Dan puji Tuhan, sekarang juga saya sangat merasakan bagaimana Tuhan memberkati kehidupan saya ketika saya hanya mengandalkan kuasa Tuhan. Sehat-sehat seh rasa genduari. Moria kekelengen Tuhan, i bas kesaksian enda lit dua kari jenda isuruhna kita. Si pemena, Moria dua seh telu kalak nuriken kesaksianna pernah iajuk kalak gelah make kuasa gelap. Adi ikutkenndu uga ulihna, la ikutkenndu kai lasenna. Enda si pernahlah kari njawabsa me bage. Si pernah kin, mon-mon dehndu, langa jumpa jodoh anak. Ipangiri cuba gelah jumpa ninta ka kari. Lanai man pangiren, langa nge seh waktuna. Langa dat pendahin anak. Labo ka man baban ka ku guru si basuah ka, gua ka nge enda. Warina man tiktiken wari, adi nai kalak Karo e dehndu mbangun rumah pe tiktik wari, erpesta pe tiktik wari me bage. Padahal semua hari-hari itu baik, tapi manusia itu sering memperlakukannya, menggunakannya dengan tidak baik. Ya, lang wari-wari baik nge kerinana. Ya, makana jenda ya, Si pernah iajuk nge kari enda ersaksi adi la pernah gua kalah ninta kap nunak si kenca me bage. Si peduaken Dibata erdolat, erkuasa, keputusenNa si jadi bas geluhta. Uga dage sikapta ku lebe wari enda. Adi enggo me siangka kal Dibata si erdolat, si erkuasa, ya, man baNa sajalah kita erpengendes. Man baNa sajalah kita fokus, Tuhan sajalah si andalken. E maka terkhusus jenda tulisan kecil kerna okultisme enda dehndu. Okultisme enda ertina tek man kuasa-kuasa gelap. Kuasa e iakap si banci mereken gegeh ras serpang pulah man manusia i bas kerina dampar geluhna. Jadi okultisme enda tek nandangi kuasa-kuasa gelap, mulai wari enda olanai pedah kita tek nandangi kuasa-kuasa gelap. Ah, sementara ngenca. Kuasa gelap bisa menyembuhkan. Hanya sementara. Bisa memberikan kekayaan, tapi tidak bersifat kekekalan. Bisa memberikan keturunan. Tapi lit kang pagi tumbalna si harus sibereken kita bage. E maka ola kita nggit berpengharapen nandangi kuasa gelap enda. Ola kita percaya, ola kita nggit berurusan pe, karena ketika kita membuka celah kepada kuasa kegelapan, kita sudah masuk ke dalam perangkapnya. E maka lit harus harga si harus sibayar kita. E maka Moria kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan. Erpengarapen kami, jangan pernah kita berurusan dengan kuasa kegelapan. Ula kari kita Moria enda gelah tunduk kal dilakiku e man banta ateta ka. Siban ka kuasa-kuasa gelap. Labo perlu tama kuasa gelap pemanis, lo perlu jimati ia maka ia tunduk, maka ia mbiar man banta, maka ia hormat man banta, maka ia sayang man banta. Perlakukan saja suami kita dengan penuh kasih sayang. Mehamat kita man perbulangenta, ia pe mehamat banta. Keleng ateta perbulangenta, perbulangenta pe keleng atena kita. Lo ka perlu ka si ngguru ka kita gelahna ia mbiar man banta me bage. Tapi tetap kita bersikap baik, berkata-kata yang baik, melakukan hal-hal yang baik, gelah perbulangenta pe nyaman man banta. Lit piga-piga pasien kami dahndu. Sada dua telu, lit sekitar dua telu kalak lah bagelah. Enggo me piga-piga, me bage karena lebih dari satu. Ntah enggo kin, ntah perlu ka nge enda dilakiku enda, enda itotoken pandita, lalah ia enggo lit ijemati kalak darat ah. Reh ningku man bana, "Enggo kin kam bersih Moria ntah perban meleketndu nge maka dilakindu e la betah?" ningku. "E lit kang perpayona, memang kurang bersih aku," nina. Akapna dilakina ndai enggo ipelet kalak darat ah, maka lanai ia merhat ras ndeharana ndai. E maka reh nina, "Totoken min, ntah enggo kena jimat kalak kin darat ah, labo man totonken, perubahi lagu langkahndu," ningku. Kita pe Moria enda bage kang. Uga maka betah perbulangenta ras kita, nyaman kapna rumahta ia. Sipekena-kena ka da lagu langkahta. Jaga kebersihen rumah tanggata. Ola kari Moria, rajin ku PA, rajin gereja, rajin PJJ, rumahta pe melket. Adi bas ingan si melket e dahndu kuasa gelap ah pe merhat nge je lengket. Ula kari siakap lang. Maka perlu kal kita ya jaga kebersihenta. Ula ka rumahta pe la ratur. Jaga penampilenta. Adi kuasa gelap ah, merhat kal ka ia ndeher ras kalak-kalak si murdai. E maka ola kita murdai. Jaga, enggo pe kita pernanden, ih, enggo pe nini-nini, rapilah. Lo berarti harus mejile baju, tapi bersih, enak dilihat. Rapi, bersih. Dahndu kai katakenna arah kuan-kuan nina, kebersihan sebagian dari iman. Orang yang beriman pasti bersih, tapi orang bersih belum tentu beriman. Me terbedaken doni. Orang yang beriman pasti bersih, tapi orang bersih belum tentu beriman. Ula kari adina melket kita je, kuasa gelap e pe merhat nge ndeher. E maka sijaga kebersihenta, kebersihen rumahta, kebersihen hatita. Adi kotor bas hatita enda dahndu, ai kuasa gelap nge kari si ngkuasaisa. Kebersihan pikiran kita. Caranta rukur, jangan sering berpikiran negatif bagi orang lain. Kebersihan kata-kata kita. Jangan sering berkata-kata kotor, berkata kasar, memfitnah, bersaksi dusta. Jaga kebersihan mulut kita ketika berbicara. Jaga kata-kata kita, agar kata-kata kita juga bisa menjadi semangat bagi orang lain. E maka Moria kekelengen Tuhan, bagi temata minggu enda, Kuasa Dibata si erdolat, ola kita mengandalkan kekuatanta, ola mengandalkan manusia, ola mengandalkan jabatan, jangan mengandalkan harta kita, jangan mengandalkan kuasa-kuasa di dunia ini, tapi andalkanlah selalu kuasa Tuhan kalau kita mau damai. Andalkan selalu kuasa Tuhan kalau kita mau selamat. Andalkan selalu kuasa Tuhan kalau kita ingin mendapatkan ketenangan. Moria kekelengen Tuhan i japa pe kita ringan, tetap andalken kuasa Dibata i bas kerina dampar kegeluhenta. Amin.